hajsu. Hajs. No to jedziemy dalej. Okej, raz. Tak na razie nie ma tu czegoś fajnego. Także... idę dalej. No to nie? To też? O fu, Boże. Znaczy, to nie jest takie brzydkie, ale tak na mnie brzydko wygląda. Ta bluzka. Nie. Dobra, no to tak na razie mi tyle wystarczy. Ja jeszcze prawie się tylko przebiorę i zaraz będę robiła kolejny mój ten, o. Włosy te, okularsy, te buty. Gdzie ta sukienka jest? Aha, to jest. Więc tyle nic i... Gdzie ta sukienka tu? Okej. Więc ściągamy te czarne rzeczy. No i tak ogólnie teraz będę chodzić ubrana. Jeżeli chcecie, możecie zapraszać mnie do znajomych. Tutaj jest mój nick. O, tak jest mój nick. Możecie zapraszać. Przynajmniej prawie wszystkich. No wszystkich. A myślę, że jest. Dobra, więc ja teraz sprawdzę jeszcze pocztę. A właśnie. I miałam jeszcze pozdrowić Your Love i Dawidek 532. No, aha. No i teraz jakaś aktywność tutaj jest, jeszcze zbiorę. A za chwilę sprawdzę te prezenty, czy jakieś dostałam, bo ostatnio właśnie miałam nagrywać prezenty, ale żadnych nie dostałam, więc może coś dzisiaj będzie. Ale na razie nie widzę, żebym dostawała jakieś prezenty, więc poczekam sobie jeszcze trochę, tak naprawdę nie może wam nagram jakiś odcinek, albo może się pojawić też jeszcze dzisiaj. Także ja zobaczę. No nie mam, a na liście życzeń to usuwam, bo to już mam. Otrzymane. Podarowany Your Love. Alicia Loves. Co ja jej podarowałam te rzeczy? Wow, serio dużo. Ej, te buty. Ja pierdzielę. Te uszy. Te zęby. Te okulary. Wow, ja tyle takich fajnych rzeczy miałam i wszystko oddałam. Ty Boże. Boże. Ten nick, o. Wow. Wow. Naprawdę fajne rzeczy oddawałam. No nie, te włosy już oddałam. Ale walić to. Dobra. Okej. Więc jak na razie nie dostałam żadnych prezentów.